Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Disembor 2024, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surki ókkol. Bangladecór Rohingya refugee kemot hala jentese biyaramottú rukibólla EU ye modot goijjé. Rohingya maiyafua uggwár zamai mari félai baade híbare zakkúa rep goijjé. ICAP refugee kemottú military council ye Rohingya ókkolore bola zuriyóre military hamot mazé golar. Boidecór hóboror surki. Israile Gazar hospitalot mazé target gorí hawai bombari goijjé. Hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar refugee kemot mazé sára loi táikke dé Rohingya ókkolottu hepatitis C virus hala jondis óile beggúne sine biyaram ibá sórai zargói dé híyanottún basai rukibólla EU ye 1 miliyon EU tiya modot goijjé buli Europe Commission e goto cúkkurbaror din hoiyé dé zana giyé. Refugee kemot Rohingyar aramiyotor babute hefazotor sañte dabai gorédde duniyar seheti tonzim WHO r torfóttu kemot mazé dabai gorí zaibou dé híyan zana giyé. WHO r riport mozin hepatitis C virus hala jondis óiye dé héndilla biyaramma 4,35 házaror uore asé. Biyaram híba faraiyé né no fara, óiye né no óiye test gorí saibar aró 4,75 házaror uore asé dé híyan zana giyé. Hala jondis biyaram híba no fara fán age bariyóre hefazot gorí ar biyaram óiye dé héndilla manúic ókkol loiyóre no fara fán goríyóre taallukot gorá foribó. Iínor babute modot gorí zaibou buli WHO ye hoiyé dé zana giyé. E bosórot mazé EU ye Bangladecór Rohingya refugee kemot mazé 54 miliyon EU tiya modot goijjé. Muúmikká aró modot gorí zaibou hoiyé dé híyano zana giyé. EU r insani modot Bangladecór Rohingya refugee kemolla di baade yó Bangladecór héstani gerami ókkol faní uçí luksán óiye dé hítarare yó modot goijjé dé híyan zana giyé. Arkan Busidong tounottu atokbadi Mogbagi ókkole házaror uore Rohingya ókkol nizor górottu niyolai diyé dé héçe bútottu ekzon Dildar Begom hoó dé híba uggúa ehón noya Bangladecór mazé aiccé dé maiyafua. Híbar zamaire sok dahá nizor muúntu atokbadi Mogbagi ókkole mari félai baade ar híbare yó atokbadi Mogbagiye zakkúa rep goijjé buli maiyafua híbar muk zubani mozin zana giyé. Atokbadi Mogbagi ókkole Busidong tounore kobza goríbar age Mogbagi ókkol farat mazé ai aiyóre military council loiyóre larái gorá forer hoi farattú Rohingya ókkol beggún niyolai diyé. Héçe Mogbagi ókkole hítarare ekela lot faiyér ar nizor zamaire sok dahá muúntun mari félai baade ar maiyafuare yó beci zulum ottasar goríyóre rep goijjé dé híyan zana giyé. Ar maiyafuare rep gorí baade atokbadi Mogbagi ókkole góror kimoti sóru saman ókkol sur gorí ar dhahati gorí loi aiccé dé híyan zana giyé. Mogbagi ókkole cúndor cúndor maiyafuain ókkolore rep gorí morotfuain ókkolore dóri loi zai beci zulum gorédde híyan boddac gorí no farer. Busidong tounot mazé intanet bon gorí donor zoriya atokbadi Mogbagi ókkole hondilla gorí Rohingyar maa boin ókkolore rep gorí izzot kodoror háni goijjé dé híyan ehón foijjonto honó furusaf goríyóre zana no za. Kessú kessú manúic ókkol Bangladecór mazé sursar goríyóre aázar goi dé híinottún zana zadde. Aró boóut manúic ókkol atokbadi Mogbagiyór zulum hái háiyóre Arkanot mazé táki giyói dé héndilla beci asé dé híyano Bangladecór mazé aiccé dé hítarar muk zubani mozin zana giyé. Arkanot ICAP Rohingya refugee kemottu ar Rohingya ókkolor farattú bola zori Rohingya ókkole dóri loi zaiyóre military hamot golai laráir training ókkol dedde híyan zana giyé. Disembor macór 16 tarikor din házinna Bomu farar mazé 500 loti military ókkol aiyóre bola zori Rohingya ókkolore military hamot mazé golaibolla dóri loi giyé dé híyan zana giyé. Ehón foijjonto ICAP ot Rohingya ókkolor fara fara zai zaiyóre fottí górottu ekzon goríyore military council hamot mazé gola foribó hoi Rohingya ókkolore dómki dé híyan zana giyé. ICAP or kemot mazé Rohingya ókkolor fottí gór hain military hamot mazé golibolla hókum goijjé. Yar age yó ICAP or kemottu refugee ókkolore bola zoriyore military council hamot mazé golaiyé dé híyan zana giyé. Hono military council e military hamot golaibolla buliyore bola zori gorér. Zodi military hamot no golile bola zori goríyore górottun dóri loi zai military hamot mazé golaiyore training der. 2017 sonot mazé ICAP or NGO ókkolor report motin 18an kemot mazé 17,000 górguci ókkol asé dé héçe 1 lákor uore manúic ókkol asé dé híyan zana giyé. Military council ókkole Rohingya ókkolore bola zori military t golaiyore Mongdu, Busidong, Rasidongot mazé Mog bagi ókkol loiyore larái goríbar cót military council e Rohingya ókkolore muúntu dhál hísabe estemal goríyore beca beci Rohingya ókkol mari félaiyé dé héndilla asé, aró beci zohóm faiyé dé héndilla yó asé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar soror hañsot mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 24 góntar bútore 32 zon Folostini mari félaiyé, aró 54 zon Folostini zohóm faiyé buli Gazzar seheti edarar report motin zana giyé. Israilor fous ókkole Gazzar Kamal Adnan hospitalor ata hañsor ruki ókkol sára loi táke dé hítarare lari félai baade yó Israilor fous ókkole beci doromoro hámela goijjé. Uttor Gazzar eskul ekkanot mazé Israile bombari goríyore ancto zon Folostini mari félaiyé. Uttor Gazzat alok alok zaga ókkolot mazé Israile hámela gorí gura fuain só no zon Folostini mari félaiyé dé híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 45,259 zon Folostini mari félaiyé. Aró 1,07,627 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor loráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1,139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddur, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.